Obožavam auto taj što juri ko zmaj i na stazi ostaju iza njega svi. Hajde, Rory, najbrži si! Rory, auto taj, Rory, the number one star. Stiže na cilj prije od svih. Gledaj, Rory, evo i ostali! Hajde, Rory, auto taj, Rory, the number one star. Rory, the racing car. Jedno jutro su Rory i Max jurili po stazi. Pokušavali su otkriti koji od njih dvojice brži. Hej, Max, ne možeš me blokirati. O, da mogu. Jej! I Rory je preuzeo vodstvo. Ali ne zadugo, Bambino. Wow! Stani! Hajde, makni se ti veliki pužu na kotačima. Idem najbrže što mogu. Moram odvesti ove namirnice farmeru Eku. O, želio bi se utrkivati kao vi, dečki. Ti? Utrkivati? Ha! Au! Reci mi iskreno, Krtek, jesam li ja poludio? Pa, imaš svječicu iza uha. Dobro, da, okej. Ali govorimo o prometnim čunjevima. Još jutro su bili tu. Cijela hrpa, a sad ih nema. Kud su mogli nestati? Sad, čekaj malo da pogodim. Munja. Max ima pravo. Ja sam spor. O, nikad se neću moći utrkivati. Naravno da hoćeš. Hajde, pokazat ću ti. Tko zadnji dođe do zavoja, ta je stara kanta. Pokazat ćemo Maxu. Ma gdje je Munja? Gdje bi mogao biti? Munja! Taj čupavi lupež mi je uzeo čunjeve. O, daj mi taj walkie-talkie. Uzbuna! Što nije u redu? Kud sam stavio tu stvar? Uzbuna, prijem! Imamo pobješnjelog zeca. Pluger, dođi ovamo, Pluger! Pluger! Jako dobro, Freddy. Sad probaj prebaciti iz treće brzine u četvrtu. Wow, četvrtu brzinu? Wow, sad zbilja juri. Što je to? Freddy se utrkuje! Munjo, odmakni se od čunjeva! Ponavljam, odmakni se od čunjeva! Brzo, moram zbrisat! Pluger, zaustavi zeca! Jej! Freddy je sad novi trkač i šampion! Samo polako, Freddy. Ne možeš me stići, Rory! Sad sam ja zvijezda broj 1! Kamionet koji misli da je trkačiji auto! Vrati se na farmu, ti šašava spora kočijom! Ostavi ga na miru, Munjo. Pokazat ću ti! Freddy! Jesi li dobro? Što se tu dogodilo? Što se dogodilo? Reci nešto, Freddy! Što se dogodilo? Dobro sam. Oprosti, majstore Niko. Mi smo se utrkivali Sačuvaj riječi za radionicu, Rory. Kako ću sad ovo objasniti farmeru Eku? A pogledajte i taj nered! Lekcija za tebe, Rory. Freddy je kamionet. A ti, sinko, ti si trkači auto. Prvo pravilo na trkaču stazi, ne miješaj to dvoje.
O, kako se mogu natjecati sa fantastičnim Fredijem? Tako snažan, tako brz, tako elegantan. Stavi si dizalicu, Max. Da nisi bio tako zločest prema Frediju, to se ne bi dogodilo. Glupost! Ti si taj koji je htio ovu staru ragu pretvoriti u trkači auto. Ti ga nisi trebao zezati da je spor. Ja sam kriv, majstore Niko. Zbilja sam se htio utrkivati. A dobro, ne bi to smio više pokušavati, sinko. A ti, Munjo, nemoj misliti da sam zaboravio što si izveo. Što sam rekao o odnošenju mojih čunjeva? Nemoj ih odnositi. Točno tako, da. O Bože, o ne, Fredi, jesi li dobro? Popravit ću ga što brže bude mogao, farmer Eko. A što je s mojim jabukama? Trebali smo ih danas popodne isporučiti u tvornicu soka, a sad su po cijeloj stazi. Što da sada napravim? Ja sam skroz zbunjen. Zbilja, farmer Eko. Nemam pojma što im je danas. I meni je žao. Pa, možda ako svi pomognemo stignete odvesti jabuke na vrijeme u tvornicu. Moram priznati, to mi zvuči kao odlična ideja, Rory. I meni! Hajdemo! Jesi li siguran da će to upaliti, Krtek? Nadam se, ali probaj ne njihati previše jer... Ne mogu držati! Ako ne želite rok, možda želite roll. Koliko će trebati dok se ne vratim na cestu? Pobrojio sam ti odvodno crijevo, ali to nažalost nije sve. Moram još na brzinu pogledati ostalo. To sad sjajno radi, zar ne? Guranje bačve puno lakše, Krtek. Da, ali pazi na poklopac u slučaju da... Wow! Prekasno. Što to radiš, Harry? Ipak nijedna jabuka nije oštećena. Upravo sam napravio palačinku od jabuke. O, moje jabuke. Ovo postaje sve gore i gore. Žao mi je, farmer Eko. Htjeli smo pomoći. Možda možemo probati nešto drugo? Raširite se svi. Dobro, evo gotovo, popravljeno. Kao novci. Idemo sad pronaći ostale. Ne moraš se žurit i ne moraš se brinut. Nema smisla dizat paniku. Zbilja nema smisla biti ljut ili tužan. Posao još neće gotov bit. Pa pokušaj polako, tada biti će ti lako. Napravit velik posao. Lijepo se saberi, duboko udahni i posao ćeš lako obavit. Ne moraš se žurit i ne moraš se brinut. Nema smisla dizat paniku, dizat svu tu paniku, dizat svu tu paniku. Mon oui. Hajde, Freddy, isprobaj ga. Izgleda kao nov, farmer Eko. Max, mislim da moraš nešto reći. Zar ne? Da. Žao mi je što sam te zezao, Fredi. Sve je u redu. Hvala za utrku, Rory, ali mislim da sam prezauzet da bi se opet utrkivao. Imamo još dovoljno vremena da stignemo u tvornicu soka. Tako mi je drago da si dobro, sinko. Ne bih mogao ništa bez tebe. Fred je shvatio da je sretan onakav kakav je. Znao je da će biti uvijek zvijezda broj 1 za farmera Eka. Prostite. Od svih tih jabuka sam ogladnio. Sve je jasno, majstore Niko. Jabuka. Odlično.